Muy buenos días a todos, chavales, y bienvenidos una vez más a mi canal 2JR comentando para todos vosotros, chavales. Ya estamos una vez más en Pokémon y Heart Starter Lock, en el episodio número 3 de esta magnífica serie que empezamos hace un par de días. No hace mucho que empezamos esta serie, vamos a ser sinceros. Y la verdad que ya estoy ahí un poquito nerviosete. Estoy un poquito nervioso porque los Pokémon no pueden subir mucho de nivel, porque si no se nos cancelan, pero a la vez tienen que subir de nivel. Perdonad, es que se acaba de publicar el primer vídeo y ahora tiene que estar llegando los comentarios. ¿Vale? Vale, aquí, perfecto. Y bueno, chavales, es lo que decía, o sea, Zales, Kismo, Duarte no deberían subir más de nivel 12, porque si no se nos cancelan, pero a su vez tampoco podemos utilizar con demasiada soltura a Miuris y a Juanda ahora mismo. Primero porque Juanda no me da ninguna seguridad, ahora mismo es el Pokémon Support, que sé que en un Hardlock no debería haber supporters ni nada por el estilo, pero bueno, nos la vamos a jugar, y vamos a intentarlo, ¿vale, chavales? Vamos a intentar hacerlo bien, sobre todo, vamos a intentar disfrutar del juego. Si podemos evitar algún combate ahora mismo, mejor que mejor. Vamos a poner de primeras a Chespin. Es que no me interesa subir demasiado de nivel. Si me interesara, ya volvería para atrás, ¿sabes? A ver qué más nos podría haber salido en el episodio de ayer. Fletching, uff. Pero no lo podríamos haber utilizado, por lo tanto, dentro de lo que cabe no está mal, ¿vale? La captura de ayer de Dunsparce. Era el Pokémon... Perdón. Era el Pokémon raro de la ruta. Ay, que me muero. Era el Pokémon raro de la ruta, pero igualmente no es un Pokémon que me haya agradado la captura, ¿vale? O sea, no es... Bidoof. Bidoof a nivel 4. Tampoco me habría gustado capturar a Bidoof, ¿eh? Estas rutas, tío, los Pokémon que salen no me gusta ninguno. Pensaba que se me bloqueaba la S, te lo juro. Vale, hemos... ¡Que voy! Hola, yo quiero uno de esos. Vale, aquí ¿quieres que estudiemos los Pokémon juntos? No sé hasta qué punto quiero, ¿eh? Un Pokémon, Bidoof. Es que no puedo pasar de nivel 12. Y al tener Pokémon intercambiados sube muy rápido de nivel, tío. Buah, nivel 6, tío. Cambia, colgado. Kismo. Vamos a repartir la experiencia a muerte. No quiero perder vidas tampoco. Ahora mismo, como podéis ver, tenemos a Miuris, a Juanda, a Zales, a Duarte, Kismo. Por cierto, Juanda, sé que me habías pedido un Eevee, si podía capturarlo, pero como puedes ver, no podrá ser. Ya te pusimos el mote, ¿vale? Así que es lo que hay. Igual que a Miuris nos pidió que le pusiéramos Mewco. No me la voy a jugar, ¿eh? Duarte. Nos pidió que le pusiéramos Mewco. Y... porque al principio fue Miuris, Mewco... No, ¿sabes? Ya está el nombre puesto. Bidoof. Serás cabrón. Látigo cepa, tío. Vamos a tirar del stab. Siempre del stab. El placaje lo tenemos que aguantar mucho mejor que con Fennekin, porque la defensa de Chespin siempre es más alta, ¿vale? O sea, repartiremos la experiencia entre dos Pokémon, a ver si así Chespin no se va de nivel. Duarte, Chespin ya de momento ha subido a nivel 10. Espérate. Vale, no se han pasado, vale. De momento podemos utilizar a todos los Pokémon. Eso es algo muy bueno. Aunque estén algunos un poquito tocados, ¿vale? Vamos a cambiar. Vamos a poner a Zales ahora. Zales y Duarte van a tener que ayudar al equipo desde el principio. Un objeto para mí. ¡Super poción! Perfecto. Si tenemos que gastar pociones para que luche Kismo, las vamos a gastar. Esto no me gusta. La mejor forma de entender los movimientos Pokémon es usarlos lo máximo posible. Pero es que si los uso lo máximo posible se me pasan de nivel, tío. Hostia, por cierto, chavales, me he cortado el pelo. Como veis, me he vuelto a hacer mi cresta. Y ya tenía ganas, de cortarme el pelo.
Tenía muchas ganas. Pansage. Los tiene a nivel 3, ¿no? Por favor, dime que los tienes a nivel 3, tío. Sí, tío, te amo. Cambiamos. ¿Kismo aguantará un golpe? Vamos a jugárnosla. Cómo me gusta esto. De las nuevas series, los primeros momentos para mí de las nuevas series son lo peor, ¿eh? Lo paso fatal. Nos la jugamos al ascuas, claramente lo vamos a debilitar, pero... con cuidadito, ¿sabes? Con cuidadito. Vale, como podéis ver, dentro de poco me tengo que cambiar los cascos. Poner algo que, no sé, que pueda ajustar mejor el volumen. ¿Quieres un sube a nivel 10? Pansear era el de fuego, ¿vale? Vamos a hacerlo a la inversa. Ahora sacaremos a Kismo y cambiaremos y pondremos al otro, ¿vale? Para que no se me pasen de nivel, más que nada. Aunque Zales ahora va a subir a nivel 11. Eso es un fucking problem, ¿eh? Pero bueno, nos permite entonces usar ahora a Miuris contra Pokémon de nivel bajo. Porque contra otra cosa el Pikachu este no... El Pikachu este es un poco mierder. Vamos a ser sinceros, tío. Pero igualmente solo lo podemos utilizar hasta nivel 5. Pampur, ¿quieres cambiar de Pokémon? Cambiamos de Pokémon. Y vamos a sacar a Miuris, que está a nivel 4. En teoría lo tenemos que tumbar de 2 Impact Truenos si tenemos Impact Trueno. Pica pica, sí. ¿Tienes Impact Trueno? ¿Tienes Impact Trueno, cabrón? Sí, sí que lo tienes, sí. Impact Trueno. Vale, perfecto. Arañazo, no nos matará, pero nos quita bastante vida, a pesar de ser un Pampur. Vale, perfecto, perfectísimo. Perfectísimo, broda. Eso me encanta, Uy, deberíamos subir bastante de nivel a Miuris. Lo vamos a poner de Pokémon inicial por si nos toca algún combate más. En el día de hoy. Hoy espero hacer el primer gimnasio, la verdad. En el tercer episodio yo creo que, por mucho que sea un hard starter lock, puede estar bien. Vale, nos va a pillar. No, esta niña no lucha. ¿Tú qué tienes? He comprado unas cuantas Pokémon en el centro de Pokémon con la paga de esta semana. Centro Pokémon que te crió de Ciudad Novarte. Nos vamos a curar. Benny, no quiero historias. Anda, Pequejota. ¿También quieres curar a tus Pokémon? Hombre, claro. El centro Pokémon es alucinante. ¿Qué quieres que tu equipo Pokémon se recupere por completo? Pues solo tienes que hablar con esa chica del mostrador, ¿vale? Se encarga de hacerlo en un abrir y cerrar de ojos. Perfecto. También puedes dejar los Pokémon que atrapes en el PC y si tu equipo ya está lleno y atrapas algún Pokémon más, este se va directo al PC. Soy fan, vamos. Espero que no muera ningún Pokémon en esta serie. Por cierto, en los centros Pokémon puedes encontrar una tienda Pokémon donde hay a la venta pociones, Pokéballs y muchas cosas más. Tengo 8 Pokéballs, me parece. O sea, no he fallado ninguna Pokéball. Y... de momento no voy a comprar nada. A no ser que hubieran repelentes. No creo que compre nada, ¿vale? Empiezan a llegar... no. Aquí y este. Sí. Gracias por esperar. Tu equipo Pokémon ha recuperado toda su energía. Vale, por cierto, no llevo controlado el tiempo, ¿sabes? Tengo que ponerme un cronómetro por algún lado. Porque la verdad... creo que llevo 5 o 6 minutos. O 10, no lo sé. Vale, estamos en Ciudad Novarte, ¿vale? La gracia que tiene lo de meterse la hierba alta es que sale Pokémon a cascoporro. Pues a mí no me hace ni puta gracia porque sube de nivel, ¿sabes? Hola, ¿aquí me dais algo? Vale. Vale, lo de la evolución. La gracia es que luego evolucionarán todos a la vez en el mismo episodio seguramente. Intentaré que sea así y será más bonito que la hostia. Uy, estas son... Es Violeta, siempre anda buscando problemas. Bueno, nada, esto nada. Vamos a ver si encontramos algo de entretenimiento bueno. Vale, por aquí no. Y esta es la tienda de ropa, que podríamos comprarle las primeras cosillas. Que ahí hay un gorro que me encanta. Bienvenido a nuestra tienda, si te apetece puedes examinar la prenda que ves al fondo. Veo un gorro que me encanta,
El gorro de camuflaje. Sí, tío. El gorro de camuflaje lo quiero. Vamos a ver. Vale. Vamos a cambiar el primer traje. Gorro de Pokéball, no. A ver, ¿tenemos algo? No me gusta la camiseta. Los pantalones tampoco me gustan. Las botas o las yestas. Chapas de color, ¿eh? No. Le vamos a poner el gorrete. Gorro de camuflaje, tío. A lo... seleccionado, tío. Ver puesto. Me encanta. Me gusta. Confirmar. Vale, y nos vamos a ir, ¿vale? Con el gorrete. Sí, me parece bien. Creo que en esta serie nos vamos a dejar mucha pasta en ropa. Vale, nos vamos con el gorrete puesto. Que tengas un buen día, gracias. Vale, ya nos hemos cambiado el sombrerete. Y estamos aquí en Ciudad Novarte, ¿eh? ¿Esto qué cojona es? Aquí había gimnasio, ¿verdad? Esto era... Escuela de entrenadores. Conoce bien a los Pokémon. A ver qué hay aquí. Espero que no haya muchas luchas. No. Anda, una cara nueva, toma. Creo que les dará buen uso. Ataque X. Bueno, no le voy a usar demasiado. Oh, eso sí. La defensa sí. Vale, aquí de momento nada, ¿vale? Fiesta. Vamos a entrar al gimnasio, tío. Gimnasio. Hola, Olita. Oye, lo de ir con los patines es de un lado a otro es un puntazo, ¿no crees? Uy, ¿por qué me pones esa cara extrañada? No me digas que tú aún no tienes. Pues mira, si consigues vencerme te doy un par de sobra que tengo. Me encanta la competición, es que no me puedo reprimir. ¿Qué? ¿Echamos un combate entonces? Claro, sí. Hostias, ya. Con los Pokémon como en el patinaje es muy importante ser el más rápido. Tendrá Pokémon rápidos, por lo tanto... A ver, ¿qué tienes? Zigzagoon. Vale, un Zigzagoon lo tendrá a nivel 5, supongo. Como mucho al 7, ¿no? Vale, no podemos mantener a Pikachu, la verdad. La verdad sea dicha, vamos a tener que sacar a Duarte. Creo que Duarte subirá de nivel. Y a lo mejor se nos limita, ya al nivel 12. Y eso puede ser un problema. Puede ser un fucking problema. Y no me apetece. Le vamos a empezar a bajar su... Si le bajo su ataque y entonces luego saco a Kismo, puede ser todo un detalle. Vale, se me pira la pelota, tío. Estoy muy mal de la cabeza, chavales. Vale, son... No sé, tengo que controlar el tiempo. Vale, todos los gruñidos que le estoy metiendo realmente no son para Chespin, sino para poder sacar a Kismo, ¿sabes? Y poder repartir la experiencia un poquitito. Un poquitito de nada. Porque claro, entonces, ahora yo hago así. Digo, a Petecan. Y cambio a Kismo. Como le he bajado mucho el ataque, me va a intentar hacer un placaje o intentar empezar a meterme látigos. Pero como tiene el ataque muy bajado, entonces no me hará gran cosa, ¿vale? Me quitará 3 DPS, que de la otra manera me habría quitado cerca de 8 o 9 PS, que ahora mismo sí que se notan, ¿sabes? Le tiramos el Ascuas, él ahora al ver que quita poca vida y que yo sigo teniendo las defensas, encima lo he quemado, esto ya está hecho. Placaje, me quitará... Tío, 4 golpe crítico, me cago en la puti. Ascuas, tío, muérete, tío, muérete un mes. Muérete un mes, hombre. Es que de momento no me interesa que mis Pokémon suban de nivel. Parece mentira que esto lo diga un entrenador Pokémon, tío. Miuris sube a nivel 5, eso sí que me interesaba. Eso sí que era interesante. Gruñido para Miuris. Bueno, eso no está nada mal. Pero bueno, vale, vamos a ver una cosita ahora. Ahora, déjame un momentito. Wow, me has dejado alucinada, eres muy fuerte. A lo mejor más que la líder del gimnasio. Venga, va, lo prometido es deuda. Aquí los tienes. Tenemos los patines, ya, menos mal. Sí, chavales, tenemos los patines. Y en los bolsillos, los objetos clave. Y eso, y esto, wow. Vale, dejadme mirar un momento. Voy a volver a pegar un cortecillo de nada. Voy a ver el cronómetro y vengo. Vale, chavales, he estado mirando. Llevamos cerca de,
digamos unos 15 minutillos, ¿vale? Vamos a intentar entrar en el gimnasio de Ciudad Novarte. Vamos a curar a los Pokémon, por eso. Rápidamente. Ya tenemos los patines, así que vamos rápido, follaos. Los patines sí que me encantan, ¿ves? O sea, los patines me gustan. La bicicleta, caca. Los patines molan. Y vamos a entrar de cabeza al gimnasio de Ciudad Novarte porque os he dicho que quería hacerlo hoy. Y me encantaría hacerlo hoy, la verdad, chavales. Y promete mucho este gimnasio. Este gimnasio promete, tío. Este gimnasio promete porque, a mi gusto, es el más difícil de calibrar niveles, como podéis ver. Y claro, si tus Pokémon no están al 12, contra un Pokémon de nivel 12 puede ser un problema, ¿vale? Gimnasio de Ciudad Novarte. Vamos a ver. Esto es un problemita. ¿Tú me das alguna agüita fresca o algo? Bienvenido a este gimnasio, joven promesa. Creo que este es un... imagino que... tranquilo, vale, al fin y al cabo... Vale, perfecto. Acércate a la barra y baja por ella y llegarás a la estancia en la que está la líder del gimnasio. ¡Ah! Un consejo más antes de que te vayas. Dímelo. Los entrenadores que te encontrarás en este gimnasio usan solo un Pokémon de tipo bicho. Vale, por lo tanto, Duarte aquí es un problema, ¿vale? O sea, Duarte aquí va a sufrir. Pero en cambio, Kismo se va a poner las botas. Vale, tenemos que luchar contra todos, según tengo entendido, en este gimnasio. Y vamos a empezar por la derecha. No puedo. Tengo que empezar por arriba. Vale, vamos por aquí, vamos por aquí, vamos por aquí. Hasta que encontremos al entrenador. Vale, esto, wow. Por aquí no puedo. Tengo que tirar por donde están las bolitas, ¿vale? O sea, me marcan el camino, tío. Y yo poco más y faileo como un capullo. Vale, esto así, esto así. Tengo que seguir las bolitas. Bolitas, he dicho. Uy, ya está la líder ahí. Eres una débil presa que ha caído en mi telaraña. Prepárate que te voy a devorar. Vale, chavales. Venga, minuto 17 de vídeo. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Quiero pelea! Kakuna. Kakuna Matata. Vive y sé feliz. Ya se me ha ido la pelota, ¿vale, chavales? Ya está. Hemos empezado la serie. Un momentito. A ver qué tienes. Vamos a comprobar a ver qué tiene este puto Kakuna Matata. ¿Tendrá un picotazo venenoso? No, fortaloide. Vale. Pues con esto podemos repartir experiencia. El problema va a ser en nada Miuris, ¿no? Si sube un nivel Miuris se va a bloquear. Por lo tanto, esto es una mierda, tío. Esto de que se me bloqueen los Pokémon a nivel 12 es un fucking problem. Porque no tengo con qué atacarlos, tío. Nivel 11 ya, tío, Kismo. 108, Miuris ha subido a nivel 6. Miuris me parece que está bloqueado ya con B. Buah, ¿quieres cambiar de Pokémon? Cambio, tío. Miuris está bloqueado ahora. Y eso es un puto fucking problem. Hostias. A ver cómo coño hago el gimnasio, tío. Duarte encima está a punto de bloquearse también. ¿Y Juanda tiene buenas defensas por eso? Juanda, ¿tú qué tienes? Buah. Me la voy a jugar, cambiando a Juanda un momento. Para repartir la experiencia, tío. Es que tengo que hacerlo así. Dunsparce, tienes que aguantar el golpe del tornado, tío. No te va a matar, claramente. Y... ahora tengo que cambiar a Zales, así. Rulando a los Pokémon, porque si no... va a ser un puto problema esto, Es que en la ruta, quieras que no, ya está hecho para que a día de hoy te chetes al Pokémon, ¿vale? O sea, Pokémon y Pokémon X está hecho para que te chetes a los Pokémon, ¿vale? Porque subes de nivel con demasiada facilidad, tío. Y me parece que no voy a poder luchar contra ningún súbdito más. Es decir, que me voy a tener que meter directamente contra la líder, ¿sabes? De cabeza a lo loco. Porque no puedo repartir más experiencia ya. Los tengo todos repartidos, tío. Hostia puta, tío. Hostia puta ya, Es que no puedes entrar a un gimnasio con solo un nivel de limitación, tío. No puede ser, tío.
Si ya Zales y Duarte me llegaron al nivel 6, casi 7 y al 7, Juanda sube a nivel 6, también me queda bloqueado, ya no le puedo repartir experiencia. Vale, no está bloqueado porque Duarte ha subido al 11, quiere aprender mordisco, eso está muy bien. Pero ahora tenemos un problemita, ¿vale? Vamos a quitar el placaje. El placaje ahora mismo no nos interesa ya. Aunque a día de hoy, placaje le han vuelto a subir la potencia de ataque, ahora está en 50. Antes siempre había estado en 40 y muy baja la potencia de placaje. Era mejor arañazo que placaje, tenía más probabilidades de crítico. ¿Vale? Y esto es para ir a la líder ya. Claro, estos de aquí, ¿cómo se va? No, es que estos te vas al líder directamente. A los otros no puedo luchar contra los otros. Sí que puedo, sí. Mierda. Los Pokémon de tipo bicho evolucionan a toda leche. Me cago en la leche. Eso digo yo, me cago en la leche, tío. Ay, llevamos cerca de 20 minutos, bueno, 22 minutos de vídeo. Y va, Spiupa. Otro Kakuna, tío. Voy a tener que repartir la experiencia, a saco, pero a sacazo. Juanda primero. Juanda, Duarte, Zales y rematamos con Kismo. Si llegamos a limitar con el nivel 12 a todos, entonces sí que los podremos utilizar, ¿sabes? Ya hemos sacado a Muris, hemos sacado de esto, ahora tenemos que sacar a Duarte, que le quedará poquito para subir de nivel. La verdad que lo único que no me está gustando de los primeros episodios es que tengo que controlarlo todo, tengo que estar con 1000 ojos. Y sabéis cómo soy, sabéis que soy una persona que le gusta tenerlo bastante las cosas bajo control. Vale, ahora sacamos a Zales, claramente. Y tendremos que matar a Spiupa con una ascuas. A ver, cuando lleguemos al líder ya me da igual, ¿sabes? Cuando ya lleguemos al líder me da igual que me pase de nivel 12. Porque lo que no puedo es, antes del líder, pasarme el nivel 12. Porque entonces en ese combate no puedo utilizar, por ejemplo, a Kismo. Kismo es clave en este gimnasio, por lo tanto al nivel 12 es bien. Más del 12, caca. ¿Vale? Caca. No. ¿Vale? Visto lo visto, voy a controlar un momento el tiempo. No sé si se bloqueará esto. Por favor. Vale, 15 minutitos. ¿Vale? Esto así bien. Llevamos 15 más 7. Vale, estaremos en los 24 minutazos. Bastante minutos por eso. Le tiramos el ascuas. Es que es un Spiupa nivel 10, tío. Un Spiupa nivel 10 puede ser un problema, tío. 160, mira, ya está. Ya está, la liada. Nivel 12, todos los Pokémon bloqueados ya. Nivel 12, todos los Pokémon en el límite. Juanda nivel 7. Están todos los Pokémon en el límite del nivel que los puedo traer. Duarte a nivel 12. Es que el Spiupa este ha repartido experiencia cascoporro. Camaradería, eso está bien. Muris. Todos los Pokémon limitados, tío, todos. Voy a tener que irme a curar y haremos el gimnasio, ¿sabes? Porque no quiero sufrir. No quiero que me hagan de sufrir. Y vamos a irnos, ¿eh? ¿Dónde me puedo ir yo? Esto... wow. Me puedo ir por atrás, ¿no? Mierda, por aquí no es. Esto por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. No, por aquí no es. Claro, ahora si quiero irme es por aquí. ¡Me ha pinzado! ¡Jo puta! Bienvenido, combatiente, muéstrame lo fuerte que eres. ¡Hola, que me ha pillado el hijo puta! Lediva. Lediva podemos tener alguna ventajita, ¿no? Gruñido. A ver qué le hace de Lediva. Supersónico, vale. Me muero, tío, ¿eh? Me muero si no puedo utilizar ninguno de los Pokémon, ¿eh? Buah, tío, confuso. Buah, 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 buah. Liada, liada, padre, liada, tío. Liada. Me voy a quitar los cascos, ¿vale? Ya, a tomar por saco cascos. Vamos a acabar el episodio aquí, después de este combate. Y así lo dejamos súper emocionante. Una cometa. Vale, no me hace nada. Vale, algo me ha hecho. Número de golpe estos. Vale.
Le vamos a tirar el desenrollar. Llámamelo. Tira el supersónico, tío. Pero métete el supersónico ese por todo el orto, tío. Socio. Desenrollar, tío. Toma por saco. ¡Perfecto! Fucking perfecto. Si Ladybug puede cargarse a este, es perfecto. Ya. Para. Está confuso. Desenrollar, vamos. Vale, vale, vale. No tenemos problemas. Pero esto está bien, esto está bien, esto está bien. Porque ahora voy a ir a curarme, voy a ir a curarme segurísimo, tío. 112. Casi sube de nivel. Miuris sube al 8. Miuris queda cancelado ya para este gimnasio. Y eso es un problema. Vale, en teoría yo he venido por aquí, ¿vale? ¿No puedo subir? Vale, no puedo subir. Teoría, entonces, si llego a la zona del líder, puedo subir. Vale, pero lo que vamos a hacer, chavales, lo vamos a dejar aquí, ¿vale? Lo vamos a dejar aquí. En la zona del líder Zuki. Vale, lo vamos a dejar por acá. Y lo vamos a dejar aquí. Ya veremos mañana a ver qué pasa. Es que joder, chavales, joder. Y bueno, chavales, hasta aquí el episodio de hoy. Muchas gracias por haber visto el vídeo. Sé que ha durado un poquito más, un poquito menos. No sé exactamente cuánto ha durado, cerca de 25 minutazos o 26. Y bueno, chavales, espero que hayáis disfrutado del vídeo de hoy. Ha sido una curradilla bastante guapa, ha sido nerviosete el episodio. Ya sabéis que si me vais dejando 30 likes o llegáis a los 30 likes, yo os iré poniendo 2 episodios por día o incluso uno. Yo no sé, ¿vale? Y contra más likes, con más frecuencia subiré el segundo vídeo o lo que sea, ¿vale? Si veo que recibe mucho apoyo, intentaremos subir más. Dicho todo esto, muchas gracias por estar ahí y nos vemos en el vídeo de mañana. Ya sabéis, chavales, que lo más importante es disfrutarlo y esto es lo que haremos todos los días. Like, favoritos, comentar, suscribiros al canal y nos vemos en el vídeo de mañana. Hasta la próxima. Adiós.